Right hand green. Right foot green. Teka. Stop. Walang tulakan. Oh, meron pa dun isa. Ba't mo tinatanggal? Ay, masira. Ba't mo yung isa? Ang daya. Yellow. Nasaan yung Right hand yellow daw. Left hand. Left hand yellow. blue. Wala na, dudugas na nakaupo na kayo. Bawal. Bawal ba? Start over. Hindi na. Start over. Start over. Talo na kayo. Sali ako. Sige, sige. Sa kamay ko. Wala kasing tulakan. What? Eh, sino yung nulak? What? Diba dati pa ko? Walang tulakan. Later. I'll talk to you. Just go. Play. Left hand red. Teka, hold on. Left hand red. Gagalingan mo. Gagaling. Teka, ano sabi mo? Tanga eh. Ano sabi mo, Ray? Left hand red. Oh, wala nang red. Right hand green. Left foot blue. Teka lang. Malapit ako. Pino. Right hand red. Dapat may ulo ha, kasama ulo. Mga tuhod. Tuhod? Oo, kasama lahat. Basta malalapit lang. Ah, sige. Right knee. Ayun muna, iikot mo muna yan. Right knee Kahirap ng blue. pwesto. Ha? Right knee blue. Right knee? Oh, sige. Right hand green. Right and green. Kaya madali. Ay, hindi mali. Left hand pala. What? Left hand green. Akin yan, nangaagaw ka na. Left hand green daw. Ano? Andito na eh. Andito na nga. Oh, left hand green. Ay, tanga eh. Ah, left na ba yan? Iikot na naman yan. Oh, ikot. Ay, left Hindi pa yun iikot eh. May left. Paano pa? Left knee red. Paano pa? Left knee. Left knee. Aalisin na yung pasa blue? Aalisin na yung pasa. May ba ako? Restart. Ah, wala. Sira. Akin na niyo. Naiipit yung paa ko. Hindi, yung totoo na to. Totoo na. Walang guluhan eh. Ginugulo mo yung paa. Teka, left foot blue, tapos pag sinabing left knee red, stay yung foot sa blue. Oo, kaya nga hindi ko inaayos. Oh, right foot sa red. Tali ka, Jess. Apat. One point, tulak yan. Right hand blue. Left foot green. Right foot green. What? Right foot green. Ang layo ko. Hold on. Is there an opening anywhere? Dito sa kabila. Right, I'm sorry. Puro laway na ako. Again. Grabe daya laro. Daya ito. Nilalayo naman kasi ng pinipili mo. Eh, kasalan ko ba yun ang nayo? Kasalan. Thanks. Subukan nga natin ikaw, Raisa. Kaya, No, go. eh, totoo naman yung sinasabi ko. Oo nga. Masarap ito naman. Dali. Sige, dali. Ikaw, Renato. Ayoko. Siya mo. Nato. Ito, apat. Para madami. Oh, dali. Para nauubusan. Oo, tulakan. Gandahan nyo ng game. Twist talaga, twist. O, yung twist talaga. Oh, right hand yellow. Gaganda ko yung kaliwa ko. Left hand green. Ano ha? Ala, tinan mo, twist na agad. Right foot blue. What? Right foot blue. Left foot green. Left foot green? Ah.
Ano po, ang daya. Left hand, yellow. Left hand, blue. Ha? Left hand blue. Patay na ako. Ay, dito sa niya. Dito. Sa baba. May wet packs. Then, fiancé. Left hand ba? Left hand. Ay, wala na. Oh my God! Ah, wala. Left and blue. Okay, dalawa. Surrender. Right foot, yellow. Left foot yellow. Left foot, green. Ayun din. Left foot green. And then, dyan na pala. Left foot, red. Ha? Left foot, red. Ayan, dumali. Left hand, red. Left handed. Right hand, yellow. Andun na. Right hand, green. Green. Dali lang. Right foot, blue. Butot? Right foot green. Right foot green. Ah, Dalawa na lang kami dito. Masyado na ng space. no nga. Right foot green. Right foot, green. Dali na yan eh, pasayaw-sayaw. Yan, sumama ka. Right foot, blue. Ano ba? Balik-balik. Ay, mo. Andali. Yung head, yung head. Right knee. Blue. Hoy! Yung maliliit nga yung knee ko ha. Right knee, yellow. Right knee, yellow. Yellow. Green, green. Right knee. Green. No, I think Ah, hindi mo daw. Yan daw. Yan daw. Right. Madaya. Kasi, Head. Head outside. oh, blue. Right foot sa blue. Nandun na eh. Puto tayo. Right hand sa red. Right hand siya rin. Dapat may ulo kasama. Yes, of course. May ulo kasama. Hello mo. Head. Left foot sa green. left Right foot foot, green. red. Ah, left foot green. Are you sure? Oo. Breakdance na si Ben. Sabi ko naman, walang tuntutan ng white. Hindi ako Wala na. Left hand, green. It's so easy. Bukan na. Oo, walang upuan. I'm not sitting. Sige, dali. It's time now. Right Right. foot. No, right hand. No, right hand, yellow. Right hand sa right hand daw. Sabi right foot eh. Bingi. Ah, Sabi, right hand. Right Right foot. foot. Right foot. Teka. Ano ba? Right hand, right foot. Right foot. Right foot yellow. On red. Red. It was just there. Left foot, yellow. Left foot yellow. Saan yung tuhod niya? Nagpapawisin ako. Wala na. right knee sa blue. Right knee sa blue. Upo. Kalaban. Yes. Ayun, upo.